a chairde, tá muid ar ais. Miltown Malbay had a Darling Girl from Clare Festival. Out of the blue comes this new kid on the block, Scoil Willie Clancy. Ar 7 8 tá mé ag ceapadh, bhí an scoil ag rá leat, triailfidh muid é, b'fhéidir go n-oibreoidh sé. As my mother used to say, to do your own funeral. Agus breathnaigh ar an beast atá ann anois. They've dropped their fiddles all over Milltown and they're all out of tune. Is iontach an rud é pobal na Gaeilge ag teacht le chéile i Sráid na Cathrach. Is dócha pop-up Gaeltacht beag b'fhéidir atá anseo. Come on lads, move it. Maith thú, Mary. Woo! Tá an spraoi iontach, tá gach duine chomh cairdiúil timpeall na háite, tá sé iontach ar fad. Just landed to Miltown Malbay after cycling from Enniskillen. Took us two days. Tá mé anseo anois níos mó ná 40 bliain agus ag baint níos mó taitneamh as ná mar a bhíos riamh.